Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi wa li hadrati Sayyid Abdurrahman bin Syakaf Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Pak Binten. Napa? 50. Bismillahirrahmanirrahim. Napa lafalipun? Bismillahirrahmanirrahim. Wa tasbihul hasolan maca tasbihe kerikil fi kafihi ing dalem epek-epeke Nabi Muhammad. Kita termasuk mukjizate Nabi Muhammad, khosoise Nabi Muhammad, khususane Nabi Muhammad. Wa haninul jid'i lan kangene batang pohon. Haninul jid'i iki ketika zaman dahulu Nabi khutbah itu bersandar pada pelapah kurma. Setelah dibuatkan mimbar baru, pelapa itu tidak digunakan lagi sehingga merasa rindu bahkan nangis. Wa min halan iku setengah saking khosois iku kaunuhu anane Nabi Muhammad iku khatamul anbiya'i. Jadi pungkasane Nabi Muhammad sebagai khatamul anbiya. Wa minha lan iku setengah saking khosois iku kaunu anane Nabi Muhammad iku mab'utsan, diutus ila kafatil khalqi maring sekabeh makhluk. Wa minha lan setengah saking khosois kaunu syar'ihi anane syariate Nabi Muhammad iku nasikhon busek utawa menghapus lisar iman maring hukum syariate Nabi utawa wong qablahu kang ana ing dalem sadurunge Nabi Muhammad wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono man qablahu. Dan syariate Nabi Muhammad ini menghapus syariat-syariat terdahulu, nabi-nabi terdahulu. Jadi disempurnakan, tidak menghapus semuanya, juga ada yang masih tetap digunakan. Salah satunya syariat Nabi Ibrahim napa niku haji. Kaunu anane Nabi Muhammad iku khatamul anbiya, pungkasane nabi. Yajibu wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf. Apa ayat takidah yen tah nekotake utawa percaya sapa mukallaf. Anna nabi yana ing setune nabine kita. Anna nabi yana ing setune nabine kita Muhammad dan ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku khatamul anbiya, pungkasane para nabi. Kita harus meyakini bahwasanya Nabi Muhammad itu khatamul anbiya wal mursalina lan pira-pira utusan. Fala nabiyya mongko ana nabi iku maujud ba'dahu ing dalem sawise Nabi Muhammad abadan ing dalem selawase ila yaumil kiamati tumeka dina kiamat. Bahkan sampai besok kiamat tidak akan ada nabi lagi karena Nabi Muhammad sebagai penutup risalah Gusti Allah. Liqaulihi karena dawuh Allah Ta'ala, maka ora ana sapa Muhammadun, Nabi Muhammad. Ini Muhammadun iku ora Muhammadan. Dan Al-Qur'ane Muhammadun kuwi. Maka ora ana sapa Muhammadun, Nabi Muhammad iku aba ahadin. Jadi bapake wong suwiji min rijalikum saking pira-pira wong lanang kabeh. Walakin tetapine iku Rasulullah utusane Gusti Allah wa khataman nabiyina lan pungkasane pira-pira nabi.
Jadi wis dijelaskan di Al-Qur'an bahwasanya Nabi Muhammad itu wa khataman nabiyyin. Nabi Muhammad itu sebagai penutup kerisalahane utusane Gusti Allah, penutup bagi utusane Gusti Allah. Waqat ajma'alan teman-teman ngumpulake sapa al muslimuna biro-biro wong muslim ala anna makna qoulihi ngatasé setuhne maknane dawuh Allah khatamun nabiyina iku khatamun nabiyina pungkasane biro-biro nabi ana wa setuhne Gusti Allah iku khatama mungkasi sapa Allah bihi kelawan khatamun nabiyin an-nubuwata ing kenabian wa risalata lan kerasulan. Jadi Nabi Muhammad ini sebagai penutup akhir dari sifat kenabian dan sifat kerasulan. Di terakhir surah meneh. Wa ja'ala lan dadekake sapa Allah hu ing Nabi Muhammad akhirul anbiya ing akhire biro-biro nabi. Allah juga menjadikan Nabi Muhammad sebagai akhir dari Nabi fala nabiyya mengkorano Nabi iku maujud fala nabiyya mengkorano Nabi iku maujud ba'da ing dalem sawise Nabi Muhammad ila yaumil qiyamati temeka dina kiamat. Maka dari itu tidak akan ada nabi lagi setelah diutusnya Nabi Muhammad sampai hari kiamat. Kama tawatarat kaya oleh kelaku kama tawatarat kaya oleh kelaku bihi kelawan qaul apa al ahaditsu biro-biro hadis. Kala dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini diperkuat juga oleh dawuh Nabi Muhammad. Piye dawuh saya kuno bakal tumeka. Saya kuno bakal tumeka fi umat ing dalem ingsun. Sopo salah suna wong 30 apane kadzaban bangete goroh kuluhum ya sakabehane salasun iku yadai ngaku-ngaku sapa salasun anahu ing setuhune yadai iku nabiyun dadi nabi. Jadi ini Nabi sudah memprediksi besok setelah Nabi wafat itu akan terjadi di umatnya ada 30 orang yang mengaku dirinya sebagai nabi setelah Nabi Muhammad. Dan itu terbukti setelah Nabi wafat gonjang-ganjing pemerintahan Islam ketika zaman Abu Bakar menghadapi polemik-polemik, banyak orang muslim yang murtad, bukan hanya 1-2 orang bahkan ribuan orang. Ketika itu banyak muncul sing mone pengikuti Nabi Muhammad mengaku sebagai nabi anyar, sebagai nabi setelah Nabi Muhammad, banyak juga. Sehingga problem yang dihadapi Abu Bakar ketika itu untuk menanggulangi umat-umat muslim untuk supaya tidak murtad. Jadi belum menyebarkan agama Islam ke penjuru-penjuru yang lain, itu mulai invasi ke penjuru-penjuru yang lain ketika masa Umar. Masa Umar sudah mulai memperluas wilayah keislaman, bahkan menaklukkan wilayah-wilayah yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ana utawi ingsun iku khatamun nabiyina, pungkasane pira-pira nabi. Lan nabi ya ana nabi ku maujud ba'di ing dalem sakwise ingsun. Iki hadisnya menurut yang dan catatan kakene akhrajahu Muslimun wa Abu Dawud wa Tirmidzi. Iki hadisnya hadis sahih. Sono Imam Muslim sudah pasti ada predikate. Jadi Nabi juga menyatakan besok akan terjadi pada umatnya ada 30 orang yang mengaku dirinya sebagai nabi dan rasul. Nabi juga sudah mengantisipasi bahwasanya la nabiyya ba'di, tidak akan ada nabi lagi setelah Nabi Muhammad. Faman mongko utawi sapa wong iku itakoda percaya sapa man biwujudi nabiyin kelawan wujude nabi ba'da nabiyina. Biwujudi nabiyin kelawan wujude nabi ba'da nabiyina ing dalam sakwise nabine kita faqat kafara. Mongko teman-teman wis kafir.
sapa man. Kalau ada orang yang mempercayai Nabi setelah Nabi Muhammad, maka dia otomatis sudah kafir karena sudah melenceng atas dasar asas rukun iman kepada Allah, maring kitabe, maring Rasul Allah, dan meyakini seharusnya bahwasannya Nabi Muhammad itu khotamul anbiya wal mursalin. Li'anahu karena setuhune man sing percaya iku mau iku mukadzibun wong kang goroh li ayatin maring ayat fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an. Kenapa bisa dinyatakan kafir? Karena dia tidak percaya terhadap ayatnya Gusti Allah, bahwasanya mau wis didhawuhake maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi khotaman nabiyyin. Wahia utawi ayat fil Quran iku qaulu dawe Allah Ta'ala, dawe rupane mau khotamun nabiyyin, iku khotamun nabiyyin pungkasane nabi sing dawuhake maka Muhammadun abadin min rijalikum walakin rasulullahi khotaman nabiyyin. Walil ahadits maring pira-pira hadis as-sahih hati kang sahih. Ini bertentangan ketika ada orang yang percaya ada nabi setelah Nabi Muhammad, itu bertentangan dengan ayat Al-Qur'an dan hadis-hadis. Umumu bi'tsatihi, pira-pira keumumane utawa keutusane Nabi Muhammad wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf apa ayat kita yen toh nekotake utawa percaya sapa mukallaf ana nabiyana ing setune nabine kita Muhammad dan ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku mursalun diutus ilaka fatil khalqi maring kabeh makhluk minal insi saking menungsa wal jinni lan jin wal malaikati lan malaikat. Nabi Muhammad itu bersifat keutusane bersifat umum, makanya umumu bi'tsatihi, keumuman keutusan Nabi Muhammad bukan hanya untuk manusia belaka, bukan untuk umat Islam semata, tapi bahkan ilaka fatil khalqi, untuk seluruh makhluknya Gusti Allah. Ya baik berbentuk di situ berbentuk manusia, berbentuk jin, berbentuk malaikat, berbentuk hewan, berbentuk pohon, berbentuk tumbuh-tumbuhan atau makhluk-makhluk yang lain. Itu semua atas dasar perintah Gusti Allah. Piye perintah? Liqaulihi ta'ala, karena dawe Allah Ta'ala, wa ma arsalna lan orang utus sapa kita ka ing sira illa kafatan kejaba maring sekabehane linasi maring menungso. Nabi Muhammad itu diutus untuk seluruh makhluk, bukan hanya untuk manusia. Faman mongko dai sapa wong iku nafanyirnake sapa man umuma bi'tsatihi ing keumumane keutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad kafara mongko teman-teman wis kafir sapa man. Apakah kita boleh berhubungan muamalah terhadap orang yang beda keyakinan terhadap diri kita? Boleh. Boleh-boleh saja, nggak ada yang melarang. Boleh. Bahkan ketika Nabi Muhammad hijrah nuju maring Madinah, niku muter. Lah yang mencarikan petunjuk jalan itu bukan orang Islam. Itu orang Yahudi. Bahkan ada yang menyatakan orang Nasrani. Jadi dalam kita bermuamalah sesama manusia, kita boleh bekerja sama. Misalkan kita menjalin kerjasama dengan orang yang tidak seagama dengan kita, orang yang tidak sekeyakinan terhadap kita, boleh. Yang tidak boleh itu apa? Jika sudah menyangkut tentang akidah atau menyangkut tentang keimanan, itu yang tidak diperbolehkan. Itu ora entuk nek ngono kuwi enggak boleh seperti itu. Mutlak.
Al afdiliyatu utawi pira-pira keutamaan. Afdhalul khalqi utawi luwih utamane makhluk alal itlaqi ngatasé kemutlakane. Nabi Yuna ya nabi ini kita Muhammadun ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liqaulihi karena dawuhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana utawi ingsun iku akramul awwalina luweh mulya-mulyane pira-pira wong awal wal akhirin lan pira-pira wong akhir. Yang pertama ya otomatis tetap Nabi Muhammad, ana akramul awwalina wal akhirin karena manifestasi dari Nur Muhammad itu tercipta alam semesta beserta isinya. Lah alam semesta bukan hanya mungkin kita mengenali galaksi bumi kita yang terkenal itu galaksi ini alam semesta kita yang terkenal galaksi ini galaksi apa? Galaksi Bima Sakti. Padahal di alam semesta ini ada banyak galaksi. Galaksi nanti menaungi kono. Nah cara urutane awake dhewe ana Merkurius, Venus, Bumi sak liya-liyane. Kuwi galaksi ini hanya satu. Bahkan galaksi-galaksi yang lain itu masih sangat banyak. Kita tidak tahu galaksi-galaksi yang lain, alam semesta yang lain. Lah onone alam semesta iki sak isine ora liya kuwi mergo terciptane dari Nur Muhammad. Jadi tidak salah Nabi menyatakan anak akramul awalin wal akhirin. Mergo apa wujude donya sak isine iki mergo anane Nabi Muhammad. Di lain sisi atas titahe Gusti Allah. Ala wahi ngatasé Gusti Allah. Wala fakhoru. Lan ora kemuliaan. Sumayali nyuli nyandingi bi ing Nabi Muhammad sapa ulul azmi Nabi ulul azmi. Kenapa mendapat julukan ulul azmi? Karena Nabi yang mendapat mukjizat yang sangat luar biasa. Mendapat mukjizat atau mendapat kelebihan yang luar biasa. Ana 5 Nabi ulul azmi iku. Minar rusuli saking pira-pira rusul. Suma baqiyatu rusuli nuli tetepe pira-pira rasul. Yang pertama tetap Nabi Muhammad, yang kedua ulul azmi, Nabi yang mendapat gelar ulul azmi. Suma baqiyatu nuli tetap minal anbiya saking pira-pira nabi. Setelah rasul ya nabi. Kenapa derajatnya lebih mulia rasul? Nggih, wong rasul itu diperintahkan untuk menyebarkan ajaran, bukan hanya untuk dirinya sendiri. Kalau nabi itu untuk dirinya sendiri dan mengamalkan, wajib mengamalkan. Karo rasul itu wajib untuk dirinya sendiri, juga wajib untuk menyebarkan kepada umatnya. Wong mergo sifat wajib rasul kuwi apa? Tabligh. Tabligh itu menyampaikan apa yang sudah diwahyukan oleh Allah untuk disampaikan kepada umatnya. Maka tidak boleh untuk dirinya sendiri. Suma baqiyatun nuli tetap minal basari saking makhluk atau menungso. Wa afdhaluhum ya bar nabi ya para makhluk manusia biasa ya kaya manusia pada umumnya. Wa afdhaluhum utawi luweh utamane basar iku al khulafa'u pira-pira pengganti al arba'atu kang papat. Lah suma baqiyatun minal basar yang paling unggul kuwi sapa? Ya pertama khulafaur rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Abu Bakrin ya siji Abu Bakar, wa Umarulan Umar, wa Utsmanulan Utsman, wa Aliyun lan Ali. Dan Abu Bakar, dan Umar, dan Utsman, dan Ali. Suma baqiyatun nuli tetep didofake suma baqiyatul asroti
nuli tetepe wong 10 al-mubasyirina kang dibungake bil jannati kelawan swarga. Iki sing kita mengenal dengan istilah asabiqunal awalun. Orang yang pertama kali masuk Islam. Ini akan dijanjikan otomatis dia masuk surga. Suma ahlul badri nuli ahli badar. Nah ini pejuang setiane Nabi Muhammad, pasukannya Nabi Muhammad, pengikut Nabi Muhammad setiap perang Badar ini sangat luar biasa. Pasukan Nabi ketika itu 313 melawan pasukan kaum kafir. Ada yang menyatakan 1000, ada yang menyatakan 900, ada yang menyatakan 950. Itu menang. Sehingga sahabat Badar ini mendapat, ibarat kata, mendapat ganjaran yang istimewa. Sehingga 313 orang itu sudah akan dijamin masuk surga. Bahkan dia melakukan kesalahan apapun sudah dimaafkan oleh Allah. Margolillahi qaumun fihi min qala malu masyi'tum fadzambu minkum mukhtafarhum ahlu badri man takamala badruhu. Itulah sahabat Badar, keistimewaan sahabat Badar luar biasa. Iki ketika itu awal-awal Nabi Muhammad melakukan peperangan iki. Perang Badar itu sangat luar biasa. Makanya iki pelajaran yang dapat kita ambil, jangan pernah lupakan jasa orang yang membantu kita di awal. Mungkin kita sukses tidak lain karena bantuan dari orang-orang di sekitar kita. Aja tok lalekke bantuan wong-wong sing pertama kali bantu awakmu sapa? Sing pertama kali ngiwangi awakmu sapa? Pertahankan, pulung ngoten niku. Justru ketika kita mengkhianati orang yang membantu sejak awal, berarti ngono kuwi kowe ora duwe rasa matur suwun. Mong Gusti Allah mengistimewakan sahabat Badar sing bantu, sing setia kepada Nabi Muhammad untuk membela Nabi Muhammad. Suma ahlu Uhudin oleh ahli Uhud. Kemudian yang kedua, yang istimewa lagi siapa? Orang ahli Uhud. Dalam perang Uhud sebetulnya pasukan Nabi Muhammad harusnya menang. Harusnya menang, tapi tercatat dalam sejarah perang Uhud, Nabi Muhammad dan para sahabatnya itu kalah. Bahkan sampai kilingannya Nabi Muhammad itu tatu. Bahkan enten sing gigine rompal. Mergo apa? Yaiku karena tidak taatnya anak buah terhadap komando. Nggih, perintah Nabi Muhammad itu ketika perang Uhud, sahabat-sahabat doning dhuwur bukit. Sing siap memanah untuk orang yang di bawah-bawah. Pasukan kafir yang di bawah. Dikon ning dhuwur werah ghanimah kuwi apa? Rampasan perang. Rampasan perang ning ngisor. Wis biasa wong werah bondo rak hawane pengen njupuk. Wis dicegati dening Nabi ning malah medun. Sing kudune jatah ning dhuwur gawe manahe sing ning ngisor malah do medun do njikuki rampasan perang. Ternyata itu jebakan. Nah, akhirnya terkepung oleh kaum kafir. Tapi bagaimanapun seperti itu orang yang sangat berjasa. Tapi juga itu termasuk kesalahan fatal. Seharusnya mengikuti komando, ibaratnya mengikuti komando atasan, mengikuti komando pimpinan. Nabi Muhammad, medune engko. Nabi Muhammad sudah mengantisipasi iki jebakan. Seakan-akan sudah memenangkan peperangan, kaum kafir sudah ibarat kata sudah dipukul mundur, cara dene harta rampasan sudah di bawah, sing pasukan untuk memanah ning dhuwur malah do medun kabeh, do terjun mengisor kabeh. Ya ampun, akhirnya strategi perang yang disusun oleh Nabi Muhammad sudah hilang, sudah sia-sia. Ya ampun, akhirnya takluk. Ikilah pembalasan atas perang Badar. Cuma ahlu bai'ati ridwan ini nuli ahli bai'ati ridwan. Nah ini terus bai'at ridwan. Bai'at ridwan ini juga menguji kesetiaan pengikut Nabi Muhammad. Bai'at ridwan ini tercipta ketika Nabi Muhammad mengutus Utsman
Utsman bin Affan untuk mengutus Utsman bin Affan sebagai delegasi untuk negosiasi ke Mekah. Untuk membahas apa? Untuk membahas diperbolehkannya umat Islam untuk melakukan haji dan umroh. Nah, tapi kenapa harus melalui negosiasi? Ya karena pada waktu itu sering melakukan peperangan sehingga perlu negosiasi. Jadi zaman dahulu ada misalkan suatu kerajaan ingin melakukan perdamaian, harus ada negosiasi terlebih dahulu, ada utusan untuk menghadap ke kerajaan sana. Lah Utsman ini termasuk Utsman bin Affan yang diutus Nabi untuk negosiasi ke wilayah Makkah. Yang wilayah Makkah ning cara dene ning penguasane Makkah mriko. Tapi terdengar kabar bahwasanya Utsman meninggal dunia. Nah, sehingga muncullah kewaspadaan, muncullah ketidaktenangan kaum muslim sehingga Nabi itu membuat perjanjian sing jenenge Baiatur Ridwan untuk membaiat, untuk menjanji semua pengikutnya untuk setia, sumpah setia kepada Nabi Muhammad. Jogo-jogo semisal kok memang betul ini berita Utsman bin Affan ini dibunuh, maka sahabat Nabi dan Nabi ini wis siap sedia untuk membela. Nah, ternyata berita kui hoax atau berita bohong bahwasanya terbunuhnya Utsman bin Affan ketika negosiasi itu bohong. Nah, sehinggalah muncul setelah Baiat Ridwan ini yang menjadikan perjanjian Baiat Hudaybiyah. Perjanjian Hudaybiyah. Ketika langsung pemimpin Makkah dan pemimpin Madinah Nabi Muhammad itu mengajukan sebuah cara dene sidang tata tertib yang berlaku untuk kedamaian itu bagaimana. Salah satu isi dari perjanjian Hudaybiyah yang pertama, tidak boleh melakukan gencatan senjata selama 10 tahun. Yang kedua, ketika ada orang Islam yang di Madinah ingin kembali ke Makkah, maka tidak boleh dihalang-halangi. Juga orang Islam yang ada di Makkah itu tidak boleh pergi ke Madinah. Terus ketika itu Nabi Muhammad cara ini untuk membuat cara kene iki stempel tanda tangan ngoten niku. Ning kono Ali bin Abi Thalib nulisnya Muhammad Rasulullah. Nek wong kafir ora gelem. Dari kalangan-kalangan orang Mekah nggak mau. Aku ora percaya Muhammad Rasulullah, percayane Muhammad bin Abdillah. Sehingga Nabi tangklet. Wong Nabi niku ummi kuwi apa ora iso maca lan ora iso nulis. Tangklet karo ali sing tulisane Muhammad Rasulullah ki ndi? Niki didudohi Ali terus dihapus. Kon geni Muhammad bin Abdillah. Ketika itu para sahabat protes, tapi Nabi Muhammad ngedem-ngedem, wes ora apa-apa. Berarti secara tidak langsung kaum Makkah atau orang Makkah mengakui Nabi Muhammad sebagai pimpinan orang Islam. Mengakui loh, nyatane kon ibarat kata saya kon nyetempel kon tanda tangan. Dia berarti mengakui adanya Nabi Muhammad sebagai pimpinan Madinah dan pimpinan orang Islam. Ketika itu sahabat tidak nggak begitu senang atas putusan perjanjian Hudaybiyah. Terus berikutnya boleh melaksanakan haji dan umroh tahun berikutnya. Ketika itu sudah perjalanan menuju Makkah sehingga muncullah perjanjian Hudaybiyah. Terus berikutnya tidak boleh melakukan gencatan senjata selama 10 tahun. Ya Nabi seneng. Selama 10 tahun ora kangelan perang. Iso damai untuk mempersiapkan generasi-generasi berikutnya untuk menyebarkan agama Islam, untuk menyusun strategi-strategi bagaimana cara mengembangkan Islam. Jadi Nabi menyetujui semua. Iku perjanjiannya yang menyusun sana semua. Terus berikutnya nek ana wong Islam sing ning Madinah sing ora betah ning Madinah
kudu kon belekke ning Mekah. Cara Nabi ya seneng. Ngapain ning Madinah nek ora seneng karo Madinah, ora mbela Nabi Muhammad ya luweh belekke ning Makkah. Cara ning cah pondok wong ning pondok meh boyong mikire boyong malah ora masalah, ora apa-apa. Timbang ngelek-ngeleki ora betah-betahi ngoten niku wong nek ancene ora betah kuwi rak golek alasan rak werna. Cara Nabi yo wong ngelek ning Madinah. Timbang ngelek-ngeleki ya wis karwane mentu yo ben mentu sisan ngoten niku. Dadi Nabi tidak memberatkan, ora ibarat kata orang gondeli. Lah wong elek meh mentu kok dihalang-halangi apa? Elek mentu ya luweh. Terus ketika ada orang Islam yang di Makkah tidak boleh di Madinah, Nabi menyetujukan nama. Yo ben ning Mekah kuwi ana sing nyebarake Islam ning Mekah. Yo sing ning Madinah ben iku engko orang-orang Madinah ya mengurus cara menyebarkan Islam sing ning Mekah. Yo ben kono wong sing ning Islam ning Mekah. Jadi tidak boleh orang Islam yang di Mekah itu bepergian ke Madinah, pindah ke Madinah, ndak boleh. Ya Nabi seneng. Gawe apa? Ya ben kono sing ning Mekah ana sing ngurusi penyebaran agama Islam di Mekah juga. Jadi iki Baiatur Ridwan ini orang-orang yang menyakup sumpah setia kepada Nabi Muhammad. Kurang lebih ada 1.300, ada yang menaikkan 1.300, ada yang 1.400. Suma baqiyatus sahabati. Nuli tetepe para sahabat. Nah, terus kayak para sahabat-sahabat yang lain. Jadi para sahabat Nabi inilah luar biasanya Nabi kita. Nabi Muhammad itu sangat luar biasa. Rata-rata dari sahabat Nabi awal mulanya itu dari orang yang memusuhi Nabi Muhammad. Lho luar biasanya Nabi Muhammad. Mungsuh bisa didadekake kanca. Ora mung kanca biasa, bahkan yang siap sedia membela Nabi Muhammad sampai akhir hayatnya. Bahkan toh nyawa wewani. Lah awake dhewe kok malah kewalik, sing kanca kok malah didadekke mungsuh. Iku ya keliru ngoten niku. Kuwi ora pas sesuai yang diajarkan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu merangkul orang yang memusuhi untuk menjadi teman baik, untuk menjadi sahabat. Lah kok awake dhewe malah memperlakukan teman untuk dijadikan musuh. Kuwi ya keliru, ora pas apa sing diajarkan Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Ridwanullahi utawi ridhone Gusti Allah alaihi miku tetep ing atase mazkur mau saka Umar Usman nganti Baqiyatul Asratil Mubasyir, Ahlul Badar, Ahlul Uhud, sahabat ajmaina halis kabehane. Mahabbatul Ali utawi cinta keluargane Nabi Muhammad wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf. Apa hubbu ali nabi, seneng keluargane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita harus menghormati para habaib, keturunan-keturunane Nabi Muhammad. Wa azwajihi lan pira-pira garwane Nabi Muhammad. Wa dzurriyyatihi lan pira-pira keluargane Nabi Muhammad. Wa qarabatihi lan pira-pira sedulure Nabi Muhammad. Wa ashabihi lan pira-pira sahabate Nabi Muhammad. Wa ta'dzimuhum lan ngegungake ali, azwaj, dzurriyyat, qarabat, ashab. Wa wahtiramuhum lan mulyaake sahabat, qarabat, dzurriyyat, ali, azwaj sapinunggali kuwi mau. Wa tauqiruhum lan padha taukir wakara maknane iki ya mulyaake. Wa tauqiruhum lan mulyaake azwaj, dzurriyyat, ali sapinunggale. Wa ikramuhum lan mulyaake padha ya mulyaake iso ngegungake ya iso ngegungake kuwi mau kabeh ali, azwaj, dzurriyyat, qarabat, ashab. Jadi kita harus menghormati orang-orang
yang menjadi keturunannya Nabi Muhammad. Cara saiki awake dhewe mboten saged kepanggih Nabi Muhammad, dengan kita kepanggih kalih orang-orang yang menjadi keturunannya Nabi Muhammad secara langsung, kita harus merasa bangga, merasa bahagia. Alhamdulillah iso ketemu anak turunnya Nabi Muhammad, saged kepanggih anak turunnya Nabi Muhammad. Dene ora iso kepanggih langsung karo anak-anake, ya ora apa-apa. Dene ora iso ngurmati, ora iso mulyakake Nabi Muhammad secara langsung, kita bisa memuliakan kepada dzurriat-dzurriatnya, kepada keturunan-keturunannya. Liqaulihi wallahu alam bisawab wal khata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.